Assalamualaikum, berjumpa kembali kawan-kawan Basmania. Alhamdulillah pada kesempatan ini kita masih diberikan kesehatan. Pada kali ini saya berada di salah satu agen Pool Agramas yang berada di Jalan Kuta Bumi, Pasar Kemis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama Emergency Channel. Pada sore hari ini, alhamdulillah, Emergency Channel sedang berada di Pool Agramas, Kutajaya, Pasar Kemis nih. Kawanan semut merah siap untuk diberangkatkan pada sore hari ini. Ada Pak Yanto siap, makin ganteng aja tuh driver Pekalongan. Safety dan comfort to your destination, Agramas dari PT Anugerah Mas. Berajagan AM41 nih sudah siap-siap untuk diberangkatkan, sudah ambil posisi. Ada BM 04 nih, BM 048 dengan julukan Kenjo, sudah number one, sudah terparkir number one ya, tapi nggak tahu keberangkatannya number berapa ini. Alhamdulillah cuaca hari ini sungguh cerah ya, tidak turun hujan seperti itu. Ini Mas Joko nih, driver El Nino. Dan di depan sana, di depan pol ya, ada Agung Sejati lagi terparkir ya, menunggu penumpang. Aduh, lama ini nggak kelihatan nih. Kemana Pak? Ada aja. Kemana aja nih? Ah? Jalur Banyu Putih. Banyu Putih sekarang. Bawa apa sekarang? Bawa SC berapa? SC31 dengan julukan Benedetto. Oh, udah ganti sekarang. Apa namanya? Namanya Mr. Gobes. Hah? Mr. Gobes. Itu Mr. Gomez. Udah lama tuh gantinya. Dia itu kan di ini Ganti armada apa gimana tuh? Oh, dicat. Warnanya sama sekarang. Oh gitu. Kaca tumpuk juga ya? Iya. Kemarin juga Pak Teguh tuh baru permajaan armada tuh. Julukannya sama kayak Semar, cuman agak-agak bagus aja katanya. Kayak ini janda kembang katanya kemarin di wawancara nih. Ini kayak apa ini? Oh, biasa aja. Ini untuk CEO driver bawa siapa sekarang? ini saya dihapus. Dihapus. Yang buat teman. Jadi kalian tuh masih upload nih. Sekarang mau pulang. Wah, mau ketemu sama ini dong. Ah? Ya. Mantan pacar. Oh gitu. Minum jamu dulu nanti ya. Ngopi. Iya, siap. Terima kasih. Mana? Boris. Ini BM 048 diberangkatkan dengan julukan Kenjo, Kreu Garangan. Dilanjut seri R006 nih, Ambassador. manianya cukup banyak nih, bocah-bocah nih, bocil-bocil nih.
Lalu ada BM 101 Executive Class. Nah, ada BM 067 El Nino Reaper Mas Joko. Seri R006. Bocilnya menunggu telolet nih. Di jam keberangkatan pukul 4 sore, semua armada harus diberangkatkan dari Pulau Agramas, Pasar Kemis nih, kecuali Len Pekalongan pukul 4:30. Tujuan Banyu Putih. BM 067 ambil posisi. Driver Mas Joko yang paling ganteng. Len Jakarta Yogyakarta via Temanggung, Magelang, Muntilan. Para itu. Nah, kita ambil kontainer dulu. Para itu yang betul, itu kontainer itu. Ya. Jadi itu guys. AM37 Lentera Putra Nanggulan. Driver Payanto ngikut AM37 nih, mau pulang ke Bumi Ayu. Untuk driver Payanto memakai Len Pekalongan Mr. Gobes. Oh. Tapi untuk saat ini lagi turun ya. Jos Markondos BM 101 nih yang ditunggu-tunggu teloletnya dari bocil-bocil mania Agramas. Dilanjut BM 075 dan ada AM37 Lentera. BM 075 Jetbus 3 Plus SHD nih, karoseri Adiputro. Sebentar lagi diberangkatkan ya. Dilanjut ada AM37 dengan julukan Lentera. Ini Payanto driver Pekalongan ngikut AM37. Semoga selamat sampai tujuan, sehat selalu Payanto driver Pekalongan nih, yang saat ini memakai armada dengan julukan Mr. Gobes. Semoga Pak Yanto selalu diberi kesehatan, panjang umur, serta dilancarkan rezekinya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Lentera Tangerang Nanggulan. Wais, Pak Yanto tuh. Semoga selamat sampai tujuan. Lentera Piker Carry. Cukup banyak nih mania busnya nih yang meminta telolet. AM37 diberangkatkan. Dilanjut BM 075 via Pasar Kutabumi, Nagrak, Galeong, Tangyeang, Cimone. BM 075 ambil kanan. Wah, mania, bocil manianya pada pulang. Luar biasa nih antusias dari bocil-bocil mania yang ada di Pulau Agramas, Pasar Kemis. Masih tersisa 3 unit
Untuk 036 nih, BM 036 dengan julukan Papingka. Untuk len Pekalongan, Mr. Gobes. Dan untuk len Jogja Jakarta, Blackpink. Masih menunggu keberangkatan. Silahkan yang ingin direservasi online di Pulau Agramas, tersedia di loket ya, ada Mas Iyas atau Mas Gondrong yang sigap melayani untuk tujuan Anda. Papingka BM 036 nih mulai bergerak. Smooth liar. Rental manuk. Ambil posisi nih. Waller, hashtag Kreo anak rantau. Ambil posisi. Doa pengobral dosa. Kata-katanya banyak banget nih. Wow, pesawat dari tadi Kuralang Kuriling. Penumpangnya sudah siap-siap nih dari BM 036 dengan julukan Papingka. Yo, yang mudik. Siapa lagi yang mau mudik nih? Silahkan. Yang ingin menggunakan armada Agramas silahkan datang, tepatnya di Kutajaya ya, pas di jembatan Selamat Datang Kota Tangerang. Di Gembor, Kutajaya, Pasar Kemis. Setiap hari pemberangkatan ada 20 bus. Sinar Jaya lewat. Di depan Pulau Agramas juga terdapat agen bus dari Agung Sejati dan Sinar Jaya dan Sindoro Satria Mas dan Blue Land. Wah, nangis nih, bapaknya pulang nangis. Pengen ikut. Sebentar doang bapaknya. Aku malas sama ibu. Oh gitu. Anaknya apa? Oh cucu. Padahal cucu ya, bukan anak ya. Akhirnya kan bapak sama ibu. Oh ya, dari kecil kali ya. Aduh. Sono naik aja, naik sebentar. Sebelum jalan naik. Biar nggak nangis. Kasihan ya. Padahal itu cucu ya. Ketika kakeknya ingin pulang kampung, si anak kecil ini nangis ya, ingin ikut kakeknya. Ya Allah, ya Rasulullah. Sungguh bahagia si anak ini ya, yang memiliki kakek yang baik, sehingga untuk ditinggalkan sebentar saja si anak ini nangis, tidak mau jauh dari si kakeknya. Semoga dari kawan-kawan Busmania dan untuk subscriber Emergency Channel untuk menyayangi anaknya ya, karena anak itu adalah doa untuk kita nanti. Setelah kita tidak ada, siapa lagi yang mendoakan selain anak? Semoga
anak-anak dari Busmania atau dari para subscriber Emergency Channel diberikan kesehatan jasmani rohani serta umur panjang dan dilimpahkan selalu rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Telolet. Ada telolet. Mobil losbak. Yang bocil-bocil masih ada. Ya, tadi udah pulang datang lagi. BM036 dengan julukan Papinka nih, sebentar lagi diberangkatkan ya. Waller hashtag Krew Anak Rantau. Aduh, doa pengobrol dosa apa tuh? Maksudnya apa itu?